Yn y fideo yma, ni yn mynd i dysgu sut i defnyddio REPL.it i creu darnau bach o cod yn Python i creu siapiau sylfaenol. Felly, beth ni'n mynd i wneud yn gyntaf, ni'n mynd i gwasgu, unwaith chi wedi llwytho i fyny REPL, chi'n gallu naill llai gwasgu lan y top fan hyn, y plus fyna, neu gwasgu new REPL. Fi'n mynd i gwasgu new REPL fan hyn. A wedyn, fi'n mynd i dewis Python with Turtle. Nawr, dylech chi wedi sefydlu hwn yn barod. Os chi heb, edrychwch ar y fideo cyn hwn, a mae'n dangos chi sut i wneud. Neu gofyn i chi athro am cymorth. Ni'n mynd i dewis Python with Turtle. A ni'n mynd i roi enw i hwn. So, ni'n mynd i roi fideo 1 Python. Fi'n mynd i galw e hwnna. A fi'n mynd i creu hwnna. A nawr mae'n dod â y sgrin yma i fyny, unwaith mae fe'n llwytho. Nawr, hwn sydd gyda ni yma. Nawr mae hwn, just fel Python arferol, falle chi heb gweld hwn o'r blaen, a hwnna'n ffain. Ond beth ni'n mynd i angen dechrau gyda yw, ni'n mynd i angen dechrau gyda'r cod yma. So, from turtle import seren. Nawr, os ych chi yn gallu gweld hwnna, mae'n dweud from turtle import seren. Wedyn, ni angen llinell nesaf, nid from turtle, ni moyn os fi'n gallu sisafu import turtle. So dyma dau llinell sydd yn angenreidiol cael mwyn i'r cod ni'n mynd i ysgrifennu wedyn i weithio. Nawr, darn nesaf, be ni'n mynd i wneud yw, ni'n mynd i roi cyfarwyddiadau syml iawn i'r crwban yma, i'r turtle yma. Okay? So, ni'n cael forward a left. Mae hwn yn gallu bod yn right os chi moyn, mae'n lan i chi, ond am y darn gyntaf, ni'n mynd i defnyddio y ddau yma. Nawr, yn y cronfarchau yma, ni'n mynd i roi mesuriad o hyd. Nawr, y mesuriad o hyd ni'n mynd i defnyddio mewn pixels. So, y dotiau bach, chi'n gallu gweld ar sgwynau chi. Dyna beth ni'n defnyddio. So, fi'n mynd i roi 100 fyna. A wedyn, left, right, so chwyth dde, ni'n mynd i defnyddio graddau, so onglau. So, ni'n mynd i defnyddio 90 fyna. Nawr, os fi'n gwasgu run, mae dod lan gyda llinell yma. Chi'n gweld? Nawr mae hwn bach yn tebyg i'r crwbanod oedd chi'n defnyddio yn ysgol gynradd. A rai chi'n rhoi ar y llawr, chi'n rhoi cyfarwyddiadau a mae'n symud mlaen, symud i chwyth i'r dde a wneud siapiau bach. Fi'n meddwl nhw galw nhw'n B-bots, efe. So, y cyfarwyddiadau, syml iawn, ni'n mynd i wneud hwn. So, os y fi nawr yn ailadrodd a ddau yma, eto, mae'n rhoi hanner siap. Os fi'n wneud eto, os fi'n copio rein, so nawr byddai'n cael 4 forward a 4 left. Mae'r siap yma yn mynd i bod yn sgwar. Okay? Y cod yma, just y cod yma, yw sut i creu sgwar. Nawr, heb hwn, mae'n just ailadrodd. Mae'n just ailadrodd y 2 llinell yma tro, 4 waith. So mae fe'n ailadrodd 4 waith am faint o llinellau sydd gyda fe a faint o corneli sydd gyda fe. Nawr, i wneud y bach fwy diddorol, ni'n gallu ychwanegu llinell lan fan hyn o'r enw colour. Nawr, chi'n gallu sylweddoli, fi wedi sillafu fe yn anghywir am reswm. Mae Python dim ond yn deall y gair colour os ych chi'n sillafu fe y ffordd Americanaidd. So, gyda dim i bedol neu dim i gwpan ynddo fe. Okay? A wedyn, ni'n mynd i roi lliw mewn Saesneg, neu chi hyd yn oed yn gallu mynd off a ffindo y lliw hexadegol, a byddwch chi wedyn yn gallu bod yn bach fwy specific am y lliw. Ond fi'n jyst mynd i defnyddio glas am nawr. Os fi'n redeg hwnna eto, mae'n troi llinellau yn glas. Nawr, pob tro chi'n addasu rhywbeth
mewn Python, chi angen gwasgu run. So enghraifft, os i fi moyn wneud hwn bach yn fwy, os i moyn i'r holl siap yn fwy, chi angen newid o pob un o'r forward commands fan hyn. So os i'n gwasgu redeg eto, mae'n neud yn lot fwy nawr. A chi siŵr o fod yn gallu weld e bach yn well. Nawr, mae hwn yn amlwg yn creu sgwar. Nawr, llinell hefyd ni'n mynd defnyddio yw y hash nod. Neu fel hashtag chi'n defnyddio ar Twitter. Mae hwn, so chi'n gallu rhoi nodiadau bach yn eich cod chi. So, enghraifft, fi'n rhoi newid lliw y llinellau. Ni'n gallu rhoi nodiadau bach yn y cod ni. So, pan ni'n dod nôl, ni'n gallu gweld, so dyma beth mae'r llinell yma'n neud. Dyma beth mae'r llinell arall yn neud. A mae'r cyfrifiadur yn anwybyddu rhain. Mae'n anwybyddu nhw cos mae fe'n gwybod, gan defnyddio y hash nod yna, does dim angen redeg y cod yma. Os fi'n cymryd o hash nod i ffwrdd, bydde fe ddim yn hoffi fe, a mae'n dod lan gyda error fan hyn. So mae'n angen reidiol, ni angen defnyddio y hashes, a wedyn os fi'n redeg eto, mae'n gweithio'n ffain oherwydd mae fe'n anwybyddu rhain. So ni angen neud yn siŵr, ni roi nodiadau ar pob llinell ni angen. Os, enghraifft, symud y crwban ymlaen, symud y crwban i'r chwith. Okay. Oherwydd y rein yn y ailadrodd, yr un llinellau a rein, dim rhaid i chi wneud nodiadau bach. Nawr, mae rein yn angenreidiol oherwydd mae'n dweud wrth y cyfrifiadur am pa fel package neu pa llyfrgell i defnyddio i tynnu y data wahanol o, so mae'n gallu defnyddio fe. So mae rein yn angenreidiol. So, whoops. Okay. Angenreidiol ar gyfer defnyddio Python weithredol. So dyna'r llinell sy'n mynd gyda hwn. A wedyn, dyna'ch raglen gyntaf wedi wneud gan creu siap sylfaenol.